Иахьа мҽышоуп, ус анакәха, иҟаҳҵоит аихшьаалақәа, иалаҳкаауеит ахҭыс хадақәа. Абзиара шәымаз, аефир аҿы аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абасала, уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит. Ҭагалантәи абеиара, абарақьаҭра аныҳәа азгәарҭеит Лыхнашҭа. Ииасуа амчыбжь азы ихадаз ажәабжьқәа ааркьаҿны еиҭашәгәалаҳаршәоит. Аԥсуа телехәаԥшра аиубилеи шымҩаԥысыз атәы ҳанҵамҭақәа руак аҟны. Шәарҭарак ҟалар ҳхымҩаԥгашьа. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы, ииашәымган. Аҭоурыхтә ҭыԥ Лыхнашҭаҿы аҽаҩра аныҳәа сынтәа имҩаԥган абҵарамза 12 рзы. Уи еизнагеит ажәлар рацәаҩны. Афон ҿыци Гәдоуҭа араион ақыҭақәеи иӡырыргеит рҿамаҿа иҭаргалаз аҽаҩра хкқәа зегьы, ашәыр, ақәыр, ауҭраҭых, ажәакала, адгьыл ирнаҭаз зегьы. Ицәырыргеит раалыҵ еиԥш рнапкымҭақәагьы. Аишәақәа ҭәын амилаҭтә чыслеи еиуеиԥшым арыжәтәқәеи рыла. Аԥсуа ихәышҭаара абеиара, аԥшӡара, аҳалалра рнырит уи иаҭааз зегьы. Иазгәаҭатәуп сынтәа раԥхьаӡа акәны Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика аҟынтәи ҳашьцәа ашәуаа шалахәыз. Урҭ ҷыдала ирзалхыз аҭыԥ аҿы ацәыргақәҵа еиҿыркааит. Аҭаҩцәа ирбар рылшон амилаҭ маҭәеи аҭоурыхтә ҵак змоу ажәытә бзазаратә маҭәарқәеи. Аҽаҩра аҭагалара хыркәшара аныҳәа аҽны иара убас имҩаԥган аҽырыҩрақәеи аҽырхәмаррақәеи. Еизаз ргәалаҟазаара шьҭырхуан асценаҿ иқәгылаз акәашаратәи ашәаҳәаратәи коллективқәеи аԥсуа естрада ашәаҳәацәеи. Аҽаҩра аҭагалара аныҳәа иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аԥсны Ахада иусбарҭа анапхгаҩы Абесалом Кәарҷиа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа. Бадра Гәынба еизаз зегьы Аԥсны Ахада ихьӡала дрыдныҳәалеит. Иахьа ара иааиз зегьы ирбоит ахандеира алҵшәақәа, агәахәара унаҭоит аҽаҩра бзиа, Аԥсны ақыҭанхамҩа абарақьаҭра, аха еиҳагьы угәы еизнарҳауеит ҳажәлар анхара-анҵыра шрылшо, рџьабаа шырԥылаз анубо. Ара иаҳбо зегьы ҳкультура, ҳҵасқәа, ҳбызшәа еиқәырханы иахьаарго ҳқыҭақәа рҟны инхо анхаҩы иааԥсара иԥхӡаша иалҵшәоуп. Ари шәышықәсала еицакра ақәымкәа, еиқәырханы иааҳгалароуп ҳәа азгәаҭоуп адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Аныҳәа аҟынтәи анҵамҭа шәыдаагалоит «Амш еикәшара» ашәахьатәи аҭыжьымҭаҟны. Уажәы иаҳгәалаҳаршәап амчыбжь ахҭыс хадақәа, ҳара иалаҳкааит еиҳахра злаз ажәабжьқәа. Амчыбжь ахыркәшамҭаз иҳалаҩит маҷк ҳшьара ҳақәзырҟьаз ажәабжь, ҳтәыла адиверсантцәа гәыԥҩык алалеит ҳәа. Уи иахылҿиааит ацәажәарақәа рацәаны. Еимырҟьо асоциалтә ҳақәа рҿы ирыманы иқәын. Ари аинформациа иаразнак иақәҿырҭит амчратә структурақәа, еиҿкаан аоперативтә штаб. Гәылрыԥшь араион Азанҭа ақыҭан аԥшаарақәа мҩаԥыргон ҩымш. Аха адиверсиатә гәыԥ ҳҳәаақәа ирхысит ҳәа аларҵәара змаз аинформациа шьақәырӷәӷәамхеит. Уи атәы иҳәеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа абҵарамза 7 рзы Урыстәылаҟа дцеит усутә визитла. Атәыла Ахада Москва аиԥыларақәа мҩаԥигеит Урыстәыла Ахада иадминистрациеи аиҳабыра реилазаареи рҟны. Абҵарамза 9 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ актәи ихаҭыԥуаҩ Рашид Нургалиеви реиԥылара мҩаԥысит. Ирылацәажәеит ашәарҭадараҿы аусеицура, хазы иазааҭгылеит аенергетикатә еимадара. Абҵарамза 10 рзы аԥсуа милициа еиҿкаауижьҭеи 102 шықәса ҵит. Ари арыцхә инамаданы амилициа аусзуҩцәа аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Аҟәатәи апарк абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Анаҩс имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Уи аҽны имҩаԥысит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киути Урыстәыла Росгвардиа адиректор ихаҭыԥуаҩ Олег Плахои реиԥылара. Акадрқәа реиҵааӡареи алицензиа азинтә усхки рганахьала иалыршаз аусбарҭа абжьаратә усеицура ҩаԥхьа ишьақәырӷәӷәан. Акартақәа рхархәаҩцәа рзы ажәабжь бзиа: 2023 шықәса анҵәамҭа инаркны Аԥсны абанк ахсаалага «Аԥра» аҟынтәи абанкомат ала ахсаалага «Мир» ахь аԥара аиҭарсра ҟалоит. Амилаҭ банк алшарақәа аԥнаҵеит акоммерциатә банкқәа досу рхатәы мобилтә гәылаҵақәа ҟарҵаразы. Убасгьы ахсаалага атерминал иадкылан аԥара ашәара алзыршо амаҵзура алагалара азгәаҭоуп. Аԥсуа телехәаԥшра аиубилеи мҩаԥысит абҵарамза 6 рзы. Арыцхә азгәаҭан мҽхакы ҭбаала. Аофициалтә хәҭа ахәаԥшцәа ирбар рылшон ишиашоу ицо аефирала. Зусураҿы зҽалызкааз ажурналистцәа гәыԥҩык иранашьан ахьӡ ҳаракқәеи аҳаҭыр шәҟәқәеи. Иацылҵоит Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абҵарамза 6 рзы 45 шықәса ҵит аԥсуа телехәаԥшра аԥҵоижьҭеи. Ателехәаԥшра аиубилеи аҽны ирацәан адныҳәаларақәа. Атәыла ахадара, аиҳабыра, ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа уҳәа ателехәаԥшреи аусзуҩцәеи рыхьӡала иҟарҵеит азеиӷьашьарақәа жәпакы. Ҳаҭыр зқәу ателевидение аусзуҩцәа, иахьатәи аныҳәа шәыдысныҳәалоит. Ари ҳара ҳзыҳәан даара крызҵакуа мш дууп. 45 шықәса раԥхьа аԥсацәа дарбанзаалакгьы иазыԥшын абри аҭагылазаашьа анбаҟало ҳәа. Даара ҳаигәырӷьан, сара усҟан сыҷкәынан, аха издыруеит, исгәалашәоит, ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥысыз ахҭысқәа зегьы ҳара излаҳдыруаз, ҳауаажәлар рҟынӡа иназгоз шәара шәакәын. Убри аҟынтәи иҭабуп ҳәа шәасҳәоит шәызегьы, ишәзеиӷьасшьоит адунеи аҿы иҟоу зегьы абзиарақәа. Аԥсны ахақәиҭреи аԥсуа телехәаԥшреи рымҩа кны сахәаԥшуеит сара. Насгьы абри аамҭа кьаҿк иалагӡаны аԥсуа телехәаԥшра даараӡа аихьӡара дуқәа амоуп. Иаҳа-иаҳа хәыҷы-хәыҷла ԥхьаҟа урҭ аихьӡарақәа ирыцнаҵоит, убри убарҭоуп. Хымԥада, ари ашықәсқәа, 45 шықәса усҟак ирацәам, аха иара амилаҭ телекомпаниа иҟанаҵаз даара ирацәоуп. Амилаҭ хдырра ианаҭахыз аамҭазы, аибашьра ҟалаанӡа аԥсуа иҿахәы ҳажәлар рҟынӡа анагара азҵаарақәа роума, аибашьраан ҳара ҳиаша еиуеиԥшым аҳәынҭқарра амилаҭқәа рызнагара азоума, ателехәаԥшра иаанарԥшыз даара ирацәоуп. Убри азыҳәан, хымԥада, иазгәасҭар сҭахуп, иахьа изгәаҳҭо арыцхә, кыр зҵазкуа рыцхәны изыҟоу, ирзеиӷьасшьар сҭахуп, арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны иазааԥсаз, ателехәаԥшра иазааԥсаз зегьы, агәамч, агәабзиара, аманшәалара рнапы злаку аус. Аԥсуа телехәаԥшра аԥсуа жәлар рзыҳәаны ус телехәаԥшрак аасҭа иҵегь еиҳаны амч амоуп, иҵегь еиҳаны аҵанакуеит. Убыс ишыҟоу наунагӡа инхарц рзеиӷьасшьоит зегьы ақәҿиара, аманшәала. Еизакны аҩаӡара ашьҭыҵра иаҿуп, уи убоит, адырраҭарак, нас, зны аӡәы иаҳа иқәҿиоит, зны даҽаӡәы иқәҿиоит, аха ус иааизакны апрофессионалтә ҩаӡара есааира аҳаракыра иаҿуп, уи уаҩы имбар ҟалаӡом. Атәыла ахада иԥшәмаԥҳәыс Аелита Ахьиԥҳа аԥсуа телехәаԥшра аиҳабыратә абиԥара иҭабуп ҳәа ралҳәеит арҿиараҿы ирбахьоу аџьабаа азы. Ари раԥхьаӡа аԥсуа жәлар рҿахәы зҳәоз, иахьа уажәраанӡа зегь бзиа еицаҳбо телехәаԥшроуп, лҳәеит лара. Это одно из первых достижений абхазского народа, именно национального патриотического движения абхазского народа наряду с университетом абхазским. Я хочу пожелать всем нашим дорогим работникам, начиная от руководителя и включая совершенно такой персонал технический. Каждый из сотрудников абхазского телевидения вкладывает свои силы, знания, умения. Ҭабуп даараӡа, бзиа шәаҳбоит. Аныҳәатә усмҩаԥгатә еиҿкаан аԥсшьарҭатә ҩны «Страна души» аҩныҵҟа. Арахь имҩахыҵыз ирзаԥҵан аныҳәатә гәалаҟазаара, аԥсуа телехәаԥшра ашьақәгылареи аҭоурыхи иахьатәи аамҭазы аусуреи ртәы дазааҭгылеит аԥсуа телерадиоеилахәыра аиҳабы Ирина Агрԥҳа. Ҳара ҳзы ихадоуп аҳәынҭқарратә бызшәа апозициақәа ателехәаԥшраҿы арӷәӷәара. Убри азоуп аинформациатә дырраҭарақәа реиҿкаашьа заҳаԥсахыз. Иҷыдоу аинформациатә ҭыжьымҭа «Сабшала» шамахамзар иаԥсышәоуп. Есабша уи иаздырхиоит, иагьымҩаԥыргоит инеимда-ааимдо ажәабжьқәа рредакциаҿы аус зуа акорреспондентцәа. Рџьабаа иацлоит, аха бзиа ибаны имҩаԥыргоит. Акорреспондентреи аинформациатә ҭыжьымҭақәа рымҩаԥгацәеи рус еидырбалоит. Иԥышәа бзиоуп реизҳаразы, иаҵшьны исҳәоит, аҿар реизҳаразы. Мҽышала, ԥсышәала мацара ицоит аихшьаалатә дырраҭара «Амчыбжь». Ахҭысқәа, ажәабжьқәа анализ азыҟазҵаша даара иаҳҭахуп, аха уи зылшо изааӡарызеи, имаҷуп, еиҳарак ԥсышәала ицәажәо. Ари ҳусумҭа ахаҭабзиара ианымԥшырц, ажурналистцәа хаԥсыра рбоит. Ателехәаԥшра аусураҿы даара ихадоуп ажәабжьқәа, рыҟаҵарагьы уадаҩуп. Аџьабаагьы иаҳа иахьыҟоу ари аредакциаҿ ауп. Ауаа реирчычара, агәрагара змам, ишьақәырӷәӷәам ажәабжьқәа ҳахәаԥшцәа рыдгалара ҳара иаҳтәым. Иҟоу иаша еицазкуа убасҟак ирацәоуп, урҭ зегьы ураԥысны уриааины анагара иласым ҳасабтәуп. Иҟалаз ирласны оперативла азырхиара шыԥхьагылоугьы, асоциалтә ҳақәа рыстиль, аблогерцәа рыстиль ҳҽацәаҳахьчоит. Аԥсышәала ицоу ажәабжьқәа рырҭбаара хронометражла, ателехәаԥшратә бызшәа аиӷьтәра, ԥсышәала синхронқәа рылашара иахьынӡауа ҳарзықәԥоит, аха иаҿаршәны аԥсшәа зымҳәо рацәоуп иахьабалак уахьнеилак. Еиҿкааз аныҳәатә усмҩаԥгатә аҿы рыхьӡ ҳәан Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩцәеи Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналистцәеи ҳәа аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа. Уи азы атәыла ахада иусԥҟа даԥхьеит Бадра Гәынба. Анаҩс атәылахьчара аминистр аинрал-полковник Владимир Ануа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи уи ашьҭахьтәи аамҭақәа рзы ирбаз аџьабаа азы Аиааира 30 шықәса ахыҵра амедалқәа ранаишьеит аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа. Адныҳәаларатә ажәахәқәа рнаҩс еиҿкаан аԥсуа шәаҳәаҩцәа злахәыз аконцерт. 92 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Валентина Шульгина. Далахәын Сталинград аҭарцәра, иланашьан ҩ-орденк, аеҵәа ҟаԥшьи агәымшәаразы амедали. Валентина Шульгина лҭоурых, дызнысыз амҩа ззымдыруа дарбан? Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аналага, лара 20 шықәса ракәын илхыҵуаз. Аибашьра ишалагаз арадиола илаҳаит. Анемец фашист Москва дазааигәахо даналага, Валентина авоенкомат ахь илыԥхьаны ашәҟәы дҭарҩит, ҳақьымк лаҳасабала. Нанҳәа 24 1942 шықәсазы Томсктә Омскҟа ддәықәырҵеит. Уа адивизиа еиҿыркаауан. Валентина асанитартә взвод акомандаҟаҵаҩыс дыҟан. Сталинград анҭадырцәы, рымҩа ԥхьаҟа иацырҵеит Курсктәи, Орловтәи архәа, Варшава, Вена, Прага, нас Берлин. Шәарҭарак ҟалар ҳхымҩаԥгашьа. Ари даара ишәаны, изаны изызнеитәу зҵаароуп. Апаника ҟамларц, иара убас амчратә структурақәа рус иаԥырхагамхарц азы ишьақәырӷәӷәам аинформациа аларҵәара иаҳнаҭо аԥырхага атәы амилаҭ шәарҭадареи атәылахьчареи рзы апарламенттә еилакы ахантәаҩы Ҭемыр Шергелиа дазааҭгылеит ҳаиҿцәажәараҿы. Адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа азгәаҭаны, еснагь нас агәҽанызаара ҳамазароуп, ашәарҭарагьы ыҟоуп. Убри еиԥш шәарҭарак ҟалар, ҳхымҩаԥгашьа ҳалацәажәар сҭахын. Нас амчратә структурақәа урҭ рыдҵа нарыгӡоит. Егьырҭ, аҭынч уааԥсыра, урҭ апаника иаладырҵәо, рхымҩаԥгашьа иҽеим ахь ҳашкылнаго еилыркаауама шәгәаанагарала? Аиаша азыҳәан, ишазгәашәҭаз еиԥш, иахьа арратә тәылатә политика аҭагылазаашьа адунеи, ҳҳәынҭқарра акәша-мыкәша даараӡа иҭышәынтәалаӡам, иҟоу аҭагылазаашьа зегьы иаҳбоит шаҟа ицәгьоу, шаҟа ихьанҭоу, убри аҟнытә нас ҳара ҳаҩныҵҟатәи ҳаҭагылазаашьагьы нас ҳазыхиазароуп еиуеиԥшым ахҭысқәа, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа. Убри аҟнытә, иахьа нас иқәшәыргылаз азҵаара даараӡа акрызҵазкуа зҵааран исыԥхьаӡоит, избанзар, иахьа арратә ҭагылазаашьа нас иахьа ишыҟоу адунеи аҿы зехьынџьара ижәбоит, иахьа ҳаҩныҵҟагьы нас ишыҟоу ҳбоит, ҳарбџьар мчқәа ахьынӡазыхиоу, рҭагылазаашьа шыҟоу ҳбартә еиԥшгьы аҭагылазаашьа ҟалап, зегьы ҭкааны нас иахьа иаҳзымҳәозар, иҳамбозаргьы, аха нас иҟоу имҩаԥырго аусқәа рыҩныҵҟа аҽазыҟаҵаратә аганахьала уи нас иаҳбоит, иаҳдыруеит. Аха иагьа ус иҟазаргьы, нас ашәарҭара даараӡа иӷәӷәаӡаны иҟоуп, убри аҟнытә ҳара еснагь ҳазыхиазароуп еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа. Егьыс, ишәҳәаз азҵаара, иахьа ҳабанӡазыхиоу аҩныҵҟатәи иҟоу нас абри афеисбук, аинтернет аҭагылазаашьаҿы ауаа ирыладырҵәо информациа иҟоуп ииашоу, иҟоуп ииашам, убри даараӡа сгәы иаанагоит, ахаҵгылара аҭахуп, уаҩҵас ишәаны, изаны, иахьа иҟазар ҭагылазаашьак ишәарҭоу, иҟазар уҩыза информациа, сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа, аминистерствақәа аус адызуло ишәаны, изаны, ауаа ргәы камыжькәа, иахәҭоу аинформациа роуртә еиԥш, ииашоу аинформациа роуртә еиԥш, иахаҵгылароуп, рнапы иануп убри зегьы нас ииашаны ҳауаажәлар ирызнаргарц. Убри еиқәыршәаны, ииашан иҟаларц азыҳәан, сгәы иаанагоит, иахьа иҟазароуп аизыҟазаашьа бзиа аминистерствақәеи рпресс-службеи, апрезидент ипресс-служба ҳәа иҟоу, убырҭ реизыҟазаашьа, иарбан информациоу ирырҭаша, изыхәҭоу аинформациа, дарбан министру изыхәҭоу, дарбан министру ихырхарҭақәа нас иара хазы-хазы иҟоуп, изыхәҭоу, изыхәҭам ҳәа нас. Убри аҟнытә абри аинформациа даараӡа ишәаны, изаны ҳауаажәлар ироуртә еиԥш, ииашаны иҟазароуп. Егьыс, ҳара иахьа ҳауаажәлар даараӡа ҳаиҷаҳазароуп ҳауаажәлар ргәалаҟазаара ҳаиҷаҳалароуп. Избанзар, ҳауаажәлар иахьа имаҷымкәа агәаҟрақәа рацәаӡаны ирхыргахьеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан, аибашьра ашьҭахь, иахьа нас агәаҟрақәа ирбо ауацәа, аҭынхацәа зҭагылоу аҭагылазаашьа, иахьа ицо аибашьра Урыстәыла, уигьы нас уа ҳалахәуп, уи аҭагылазаашьагь даараӡа имариаӡам. Убри аҟнытә ҳауаажәлар ргәы камыжькәа, ргәы, нас ирбо, ираҳауа иашаны ироуртә еиԥш аинформациа аҟаҵара ҳазыхиазароуп. Убри зегьы ҟазҵаша знапы иану аминистрцәа ииашаны инарыгӡартә аҭагылазаашьа рзыҟазҵо аусқәа рҽазыркуазароуп еснагь, убри абас сгәы иаанагоит. Уажә ари амшқәа рзыҳәан иҟаз жәбоит, илаҩынтран асоциалтә ҳақәа рҿы, Facebook, WhatsApp уҳәа ауаа еимырҟьо ирыман, ихыҭҳәаау, угәы ҭызҟьо информациа, нас ари ишԥаанкылатәу? Зегь еиԥшума, аӡәы игәы ааигәа икыдуп, даҽаӡәы игәы бзиамзар ауеит, нас дычмазаҩызар ҟалоит, аӡә дыршаҭом. Ирыладырҵәо аинформациа цқьа ирыздырӡом, ихыҭҳәаау, ихыҭҳәааму. Арахь еимырҟьо ирыманы иқәуп. Убри ԥсыхәас иамои? Иара аоперативтә информациа зауз аструктурақәа еиҳараӡак аус адырулароуп. Иахьынӡаиашоу дара аԥхьа иҭырҵаароуп. Ианҭырҵаалак ашьҭахь, иахәҭоу амчрақәа адгалан, ишахәҭоу аус адырулароуп. Ауаажәлар ирарҳәаша аинформациагьы аус адырулазароуп иара хықәкыла иазку ауаажәлар. Убри ҟаларц азыҳәан аҭыԥқәа рҿы иҟазароуп зус здыруа ауаа, иара апресс-службаҿоума, иара аминистерствақәа рҿоума, уи адагьы иҟазароуп аизыҟазаашьа. Аизыҟазаашьа, абри взаимодействие ҳәа изышьҭоу аныҟала, сгәы иаанагоит, ари азҵаарақәа зегьы ӡбахоит, иара афеисбук ахьоума, иара егьырҭ аинтернет ахьоума, иахәҭам аинформациагь неиӡом. Нас еилкаауп, ауаа ианроулак, иҟоуп ауаа рцәа рхырхырц зҭаху, нас иахьаҟа Убри аҭагылазаашьа рхы иархәон. Убри аҭагылазаашьа рхы иархәан, ҳауаажәлар рыҩныҵҟа, аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа ҭышәынтәалан иҟамларц азыҳәаны аинтерес ӷәӷәаны измоу ауаа рацәоуп. Уи иахьа иҟоуп даже атәым ҳәынҭқаррақәа. Иахьа ҳаҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа ҭышәынтәалан иҟамларц азыҳәан аус адызуло. Убри аҟнытә зегьы рхы иархәаны, зус иалоугьы, зус иаламгьы, абри аус, нас абас ирыманы иҿынахоит, нас иахьа ишаҳбо еиԥш иҳамоу ҳамоуп. Ҭынч уааԥсыра еилыркаауама абри иаҳаҩуа зегьы ҳаӷацәагьы шаԥхьо? Убри нас иахылҿиаауа, алҵшәас иҟало, уи иашоуп, рхы иархәон аҭагылазаашьа, ма ишәозар ауеит, аиаша азыҳәан, дара-дара еимырдоит ари аинформациа асоциалтә ҳақәа рыла, аха анаҩс иҟало иазхәыцуама? Аабыкьагьы иҟан аилацәажәара, иҳаман ацәажәара хаҭала абри азҵаара иазкны, иахьа ауаҩы исҳәарызеи ҳәа, нас, удәықәлар, ауаҩы ииҳәаша рацәоуп, ауаҩы игәаанагарақәа рацәоуп, уи зегьы иахьа исҳәоит ҳәа далагар, нас, иҟоуп ауаҩы ихәо, иҟоуп ауаҩы имыхәо, иҟоуп иара специально иҟаҵаны аӡәы изыҳәан ианиҳәо, аха уи дазхәыцӡом, абри иҟаҳҵо, иҟасҵо иахьа схымҩаԥгара уи амилаҭ шәарҭара иаԥырхагоума, ҳаҩныҵҟатәи аизыҟазаашьа иаԥырхагоума ҳәа, нас ус, нас иҟалап имаҷзар ихәыцуа ауаа, аха ҳаԥсуа еилкаараҿы иҟоуп аламыс. Аламыс ауаҩы, уи нас аԥсуаа иахьа иаҳзыӡырҩуа, сара сгәы иаанагоит, аламыс закәу ҿыц раҳәара иаҭахӡам, ирдыруеит еилкааны, аламыс иаҵанакуа рацәоуп, уа иаҵанакуеит акультура, уа иаҵанакуеит аԥсадгьыл абзиабара, уа иаҵанакуеит анцәа ихаҵара, ауаҩы ипату ақәҵара, аҳаҭыр апату. Абри зегьы аламыс збаны иахьа ауаҩы ҳаԥсуара иазнеиуа, сгәы иаанагоит, абри аҩыза аусқәа ихы иаҭәеишьап ҳәа, уаҩ ԥсыуала дааӡазар, ҳаԥсуареи ҳаламыси ҳаԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш иаԥырхагахо аус ихала игалаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Сгәы иаанагоит, аха иара ишаҳбо еиԥш, абри уаанӡа ишышәҳәаз еиԥш, абри аҵәалаҵацәа адәныҟантәи, нас аҩныҵҟагьы иҟоуп, нас изеилымкаауа, абарҭ зегьы, нас абри аҩыза хәыҷык иалацәажәартә еиԥш аинформациа анроулак, иахьахәҭам, ишахәҭам аҭыԥ аҿы абри аҩыза хылҵуаауеит. Уи сгәы иаанагоит сара даараӡа ишәарҭоу усуп, ҳмилаҭ ҩныҵҟатәи ҭагылазаашьа арԥсыҽуеит. Убри аҟнытә иҳамоу амч алшарақәа зегьы-зегьы еидҵаны, аструктурақәа знапы иану, ииашоу аинформациа ҳауаажәлар ироуртә еиԥш, аҭагылазаашьа уаанӡа ишысҳәаз еиԥш, аиҿкаара рнапы иануп. Абри ишәҳәаз анаҩсан иазгәасҭарц сҭахуп, дара амчра структурақәа иҟамло имаӡоу операциак мҩаԥыргозар, ма ашәарҭадара иазку аус, ҳара иаразнакла нас амилаҭ хдырра аамырԥшӡакәан, ҳҳәынҭқарра иаԥырхагоу ҳазхәыцӡом. Имаӡоу аинформациа зауз, амаҵура зуа аструктурақәа роуп, иашами? Аинформациа маӡазар, ишмаӡоу аус адулатәуп. Уигь иршәны ауаа ирыужьыр ҟалаӡом. Иҟоуп уи аус шадырулаша ахырхарҭақәа, аоперативтә техникатә мероприатиа аусурақәа мҩаԥганы, ишахәҭоу аус адуланы, ииашоу, ииашаму еилкааны, нас ауп ауаажәлар ираҳартә еиԥш ииашоу аинформациа аҟаҵара азин анрымоу. Ну, иаҳҳәап, уажәы амчра аструктурақәа рҿы аус зуа зегьы аусзуҩцәа еиԥшума? Аӡәы изымдыркәаны ицәцазар ауеит, даҽаӡәы ихдырра иаҳа илаҟәызар ауеит. Иаҳҳәап, ицеит аинформациа. Ҳара ҳхы шԥамҩаԥаҳго? Ари амилаҭ шәарҭара иазку зҵаароуп, убри аҟнытә сгәы иаанагоит, иаҭахӡам абриаҟарагьы аргьежьра, алацәажәара, избанзар уи зегьы ишаҳҳәаз еиԥш уаанӡа изгәаԥхо рацәоуп, зхы иадырхәо рацәоуп, абас иахаҵгылогьы нас иҽеимкәа ауаа рацәоуп. Абри ирыҩуа акомментариақәа урыԥхьар зынӡа угәы каҳауеит. Амчра структурақәа убриаҟара атәамбашақәа ирыхцәажәоит ҽҭыӷьӷьаала, абри акы иаԥсамшәа зынӡа. Убри аан еилыркаауама абарҭ ҳара ҳаҳаҭыр шыланарҟәуа, абри ирыҩуа? Уахи-ҽни имтәаз, ус насыгӡо, ҳазыхьчо ауааԥсыра аус рыхцәажәара иашам ҳәа азысыԥхьаӡои сара сганахьала иаҳҳәозар. Аҳәсагьы урыхәом, зегьы еиқәа експертха иҟалеит, дара иреицәоу ахацәагьы ыҟоуп. Аанкылашьас иамои абри аинтернет аҿы ишабалак ҽҭыӷьӷьаала ацәажәара? Хәыҷык иҟоуп, нас, абри апрофессионалтә ганахьала аусурақәа ишиашоугьы иахьынагӡам. Убри аҟны, убри ауп зегьы еиҳараӡак зегьы зыхҟьо. Аха уи ианагаӡом аструктурақәа зегьы ус рхы мҩаԥыргоит ҳәа, аструктураҿы аус зуа зегьы ус иааӡоуп, ус ирзымдыруа рус иҟаӡам ҳәа. Аха нас аӡәык-ҩыџьак ирыхҟьаны аҭагылазаашьа аилибамкаара ҟалоит. Ҳауаажәлар рҿаԥхьа аҳәынҭқарра ҵас ирымоу ҳаԥсадгьыл иқәынхо ҳауаажәлар рыхьчара, рзин ахьчара, аҭагылазаашьа ибзиан иҭышәынтәалан иҟаларц. Убри аҟнытә еиҳараӡакы хадара зманы абри аус абас иманшәалан иҟаларц исыԥхьаӡоит апрофессионалтә кадрқәа аҭыԥ аҿы ианыҟало, аҩныҵҟагьы, аҩныҟатәи аҭагылазаашьа даараӡа иҭышәынтәалан иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи иахьа аамҭа рацәоуп, анс уҳәаргьы, ас уҳәаргьы, иаԥырхагақәоу егьыҟоуп, аха егьа ус иҟазаргьы, зус здыруа ауаҩы иус данахагыло, сгәы иаанагоит, аҭагылазаашьагьы ҽеихоит, ауаажәлар ргәаанагарагьы ҽеихоит, ауаажәлар реизыҟазаашьагьы аҩныҵҟа иҽеихоит, иагьа ицәгьазаргьы. Избанзар, ҳара аԥсуаа иахьа иаҳзеилымкаауа, иахьа ауаҩы имаҳауа Аԥсны маҷуп, аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Убри аҟнытә абри аинформациатә политика вообще са сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарраҿы иааннакылоит даараӡа ихадароу аҭыԥ, аха ихадароу аҭыԥ. Избанзар, иахьа ҳауаажәлар ироуа аинформациа алоуп аԥсҭазаарагьы ԥхьаҟа ишырго, убри алоуп дара шхәыцуа, убри алоуп дара, ишԥарҳәо, абри ԥхьаҟа ирҳәаша, иҟарҵаша аҭагылазаашьа шеиҿыркаауа. Убри аҟнытә абри аинформациа иадгылоу, абри аинформациа ахадара зызҭо аҳәынҭқарраҿы ироурц, убырҭ нас даараӡа ишәаны, изаны, ауаажәлар ирыладырҵәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟарҵароуп. Избанзар, даараӡа ихадароу хырхарҭан исыԥхьаӡоит сара. Иаҳҳәап, уажә сара сакәзар, аӡәы иусура сгәаԥхом ҳәа, афактқәа шьақәырӷәӷәаны исымамзар, абри сҿы иааҭашәоз зегьы ихҳәааны, ахаан схы иаҭәасшьаӡом акомментари аҟаҵара. Иашоуп. Аха ус схы иаҭәазшьо рацәаҩуп. Убри хәыҷык апату еиқәҵара ҳцәыӡызшәа убас сгәы снарбоит, ауаагьы аԥхьоит, адунеитә уаажәлар даара Аԥсны иазҿлымҳауп. Убри аҟнытә хәыҷык акы анаҳаҩуа, ма ҳгәаанагара анаҳҳәо, ишәаны изаны ҳазнеилароуп, уи са сгәаанагароуп, исубиективтәзаргьы, иахьатәи аҭагылазаашьа схы иархәаны исҳәоит. Убас еиԥшҵәҟьа иҟоуп саргьы сгәаанагара, иахьа ҳара ҳәынҭқаррас иҳамоу акоуп, ҳмилаҭ, ҳауаажәлар рықәынхоит ҳАԥсны, убри аҟнытә ҳара ҳада аӡәымзар аӡәы илшаӡом ҳаԥсадгьыл, ҳмилаҭ, ҳқьабз, ҳкультура аиқәырхара. Убри еиқәҳархарц азыҳәан иахьа аоппозициаҿ дыҟоума, аҳәынҭқарраҿ дыҟоума, иҟазароуп еилкааны иҟоу, хықәкыс иҳамоу, ҳаԥхьаҟа ҳҭагылазаашьа иаҳԥеиԥшу уаҩҵас иаҳбарц азыҳәан ахеидкылара ҳарԥшыроуп, аилибакаара ҳарԥшыроуп. Уи иахьа аӡәы игәаԥхо, аӡәы иҳәоит ҳәа аҟаҵара ҳалагар, сгәы иаанагоит, уи даараӡа ишәарҭоу ҭагылазаашьоуп, милаҭ шәарҭара иҭанаргылоит, убри аҟнытә иаарԥшлатәуп еснагь аилибакаара. Аилибакаара ҟаларц азыҳәан иара уаанӡагьы ишысҳәаз еиԥш, зус иаҿу, иахьа аоппозициаҿ дыҟазар, уигьы еиликаауазароуп Аԥсны ашәарҭара иҭазыргыло, иҭазмыргыло, аҩныҵҟатәи, адәныҟатәи аполитика изыдгылатәу, изыдгыламтәу, иҳәатәу, иҳәатәым. Аҳәынҭқарра аиҳабыраҿы еилыркаауазароуп иахьа имҩаԥаҳго аполитика аеффект, алыҵшәа бзиа амоума, иамамума, иамамзар, иауртә еиԥш, иҟалартә еиԥш ахеидкыларақәа мҩаԥгатәуп. Аҳәынҭқарра адыргылоит профессионалтә кадрқәа рыла. Аԥсуаа ҳара аоппозициеи авласти еилых ҳамамзароуп. Дыҟоуп ауаҩы изылшо, зус здыруа, иус дахаргыланы, адгылара иҭаны, ацхыраара иҭаны, иус наигӡартә еиԥш, икәша-мыкәша аҭагылазаашьақәа изыҟаҵатәуп. Абри иахьа иҳамоу аилибамкаара, абри иахьа иҳамоу аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа ҳҳәынҭқарратә, ҳмилаҭтә интересқәа ҵызшәаауа азҵаарақәа ҳарҟәаҵны, иҟоу ашәарҭара ҳахәаԥшны, ҳакәша-мыкәша иҟоу ашәарҭара ду ҳахәаԥшны, иахьа ҳгәы иаанагоит ҳара атәым ҳәынҭқаррақәа, аҳәынҭқарра дуқәа еибашьуеит, урҭ ринтересқәа ирышьҭоуп, ҳара Аԥсынтәыла џьаргьы акгьы ҳаанамгошәа. Уи усгьы ҟалап, ԥыҭҩык згәы иаанаго ыҟазар, аха сара ус сгәы иаанагаӡом. Иахьа Аԥсынтәыла иааннакыло аҭыԥ Кавказ даараӡа имариаӡам, даараӡа ихадоуп, избанзар, иҟоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, иахьа ҳара ҳада, абри ҳаинтересқәа рыда адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳара ҳада иахьырзымыӡбогь. Убри аҟнытә ҳара иахьа ҳхы иаҳархәароуп Урыстәылеи ҳареи иҳамоу аиқәышаҳаҭра, Урыстәылеи ҳареи иҳамоу аизыҟазаашьа рҽеины иӷәӷәоу, ҳаидызкыло ахырхарҭа ҳҽадкыланы ԥхьаҟа ацара. Абасала ишьақәгылан амчыбжь, иҭабуп иаҳзыӡырҩуаз, ҳаиқәшәоит иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы. Абзиараз.